မြတ်ဗုဒ္ဓ၏ ပရိတ်ပဋ္ဌာန်း စွမ်းထက်ဂါထာများကို ယုံကြည်စွာ နာယူလေ့ရှိကြကုန်သော သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့သည် ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းဝေးကြကုန်သည်ဖြစ်၍ စည်းစိမ်ဥစ္စာ ရတနာရွှေငွေများ တနေ့တခြား ဒီရေလကဲ့သို့ တိုးပွားနိုင်ကြပါစေ။ ယနေ့ သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့အား ဇလွန်ပြည်တော်ပြန် ဓမ္မခံဂါထာကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဤဇလွန်ပြည်တော်ပြန် ဓမ္မခံဂါထာ၏ အကျိုးကျေးဇူးများမှာ အဇ္ဈတ္တဘေးရန်၊ ဘဟိတဘေးရန်တို့မှ ကင်းဝေးစေခြင်း၊ သူတစ်ပါးတို့က မကောင်းမကြံစည်နိုင်ခြင်း၊ မိမိတောင့်တသောဆုကို ရရှိနိုင်ခြင်း၊ မိမိတို့ချစ်ခင်နှစ်သက်သော အိမ်သူအိမ်သားများနှင့် အူမကွဲသိုက်မပျက် မကွဲမကွာနေရခြင်း၊ မိမိနေထိုင်လိုသောအရပ်မှာ ချမ်းသာစွာနေထိုင်ရခြင်း အစရှိသော ကောင်းသောအကျိုးကျေးဇူးများကို ရရှိနိုင်ပါသည်။ ထို့ကြောင့် ဤဇလွန်ပြည်တော်ပြန် ဓမ္မခံဂါထာကို ရွတ်ဖတ်နာယူနိုင်ရန် ကိုးကြိမ်ကိုးခေါက် ပူဇော်ပေးပါမယ်။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာယူကြပါကုန်လော။ ဇလွန်ပြည်တော်ပြန် ဓမ္မခံဂါထာ။ Itipi piṭakattayaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattaṃ, satta bojjhaṅgo aṭṭhaṅgiko maggo, catupaddhānaṃ sabbattha hito, sahatā turiyo. Aṃ namo mettānaṃ. Rājabhayaṃ corabhayaṃ urakabhayaṃ aggibhayaṃ sattabhayaṃ sabbabhayaṃ jiyo jayatu maṅgalaṃ. Aniccaṃ saṅkhataṃ paṭiccasamuppannaṃ khayadhammaṃ vayadhammaṃ virāgadhammaṃ nirodhadhammaṃ khamati. Itipi piṭakattayaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattaṃ, satta bojjhaṅgo aṭṭhaṅgiko maggo, catupaddhānaṃ sabbattha hito, sahatā turiyo. Aṃ namo mettānaṃ. Rājabhayaṃ corabhayaṃ urakabhayaṃ aggibhayaṃ sattabhayaṃ sabbabhayaṃ jiyo jayatu maṅgalaṃ. Aniccaṃ saṅkhataṃ paṭiccasamuppannaṃ khayadhammaṃ vayadhammaṃ virāgadhammaṃ nirodhadhammaṃ khamati. Itipi piṭakattayaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattaṃ, satta bojjhaṅgo aṭṭhaṅgiko maggo, catupaddhānaṃ sabbattha hito, sahatā turiyo. Aṃ namo mettānaṃ. Rājabhayaṃ corabhayaṃ urakabhayaṃ aggibhayaṃ sattabhayaṃ sabbabhayaṃ jiyo jayatu maṅgalaṃ. Aniccaṃ saṅkhataṃ paṭiccasamuppannaṃ khayadhammaṃ vayadhammaṃ virāgadhammaṃ nirodhadhammaṃ khamati. Itipi piṭakattayaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattaṃ, satta bojjhaṅgo aṭṭhaṅgiko maggo, catupaddhānaṃ sabbattha hito, sahatā turiyo. Aṃ namo mettānaṃ. Rājabhayaṃ corabhayaṃ urakabhayaṃ sabbabhayaṃ aggibhayaṃ satthabhayaṃ sabbabhayaṃ seyo jayatu maṅgalaṃ. Aniccaṃ saṅkhataṃ paṭiccasamuppannaṃ khayadhammaṃ vayadhammaṃ virāgadhammaṃ nirodhadhammaṃ khamati. Itipi piṭakattayaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattaṃ sattapojjhaṅgo aṭṭhaṅgiko maggo catupaṭṭhānaṃ sabbassa heto sahasā suriyo. Oṃ namo mittānaṃ. Rājabhayaṃ corabhayaṃ urakabhayaṃ aggibhayaṃ satthabhayaṃ sabbabhayaṃ seyo jayatu maṅgalaṃ. Aniccaṃ saṅkhataṃ paṭiccasamuppannaṃ khayadhammaṃ vayadhammaṃ virāgadhammaṃ nirodhadhammaṃ khamati. Itipi piṭakattayaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattaṃ sattapojjhaṅgo aṭṭhaṅgiko maggo catupaṭṭhānaṃ sabbassa heto sahasā suriyo. Oṃ namo mittānaṃ. Rājabhayaṃ corabhayaṃ urakabhayaṃ aggibhayaṃ satthabhayaṃ sabbabhayaṃ seyo jayatu maṅgalaṃ. Aniccaṃ saṅkhataṃ paṭiccasamuppannaṃ khayadhammaṃ vayadhammaṃ virāgadhammaṃ nirodhadhammaṃ khamati. Itipi piṭakattayaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattaṃ sattapojjhaṅgo aṭṭhaṅgiko maggo catupaṭṭhānaṃ sabbassa heto sahasā suriyo. Oṃ namo mittānaṃ. Rājabhayaṃ corabhayaṃ urakabhayaṃ aggibhayaṃ satthabhayaṃ sabbabhayaṃ seyo jayatu maṅgalaṃ. Aniccaṃ saṅkhataṃ paṭiccasamuppannaṃ khayadhammaṃ vayadhammaṃ virāgadhammaṃ nirodhadhammaṃ khamati. Itipi piṭakattayaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattaṃ sattapojjhaṅgo aṭṭhaṅgiko maggo catupaṭṭhānaṃ sabbassa heto sahasā suriyo. Oṃ namo mittānaṃ. Rājabhayaṃ corabhayaṃ urakabhayaṃ aggibhayaṃ satthabhayaṃ sabbabhayaṃ seyo jayatu maṅgalaṃ. Aniccaṃ saṅkhataṃ paṭiccasamuppannaṃ khayadhammaṃ vayadhammaṃ virāgadhammaṃ nirodhadhammaṃ khamati. Itipi piṭakattayaṃ aniccaṃ dukkhaṃ anattaṃ sattapojjhaṅgo aṭṭhaṅgiko maggo catupaṭṭhānaṃ sabbassa heto sahasā suriyo. Oṃ namo mittānaṃ. Rājabhayaṃ corabhayaṃ urakabhayaṃ aggibhayaṃ Tathābhayaṃ sabbabhayaṃ seyyo jayatu maṅgalaṃ. Aniccaṃ saṅkhataṃ paṭiccasamuppannaṃ khayadhammaṃ vayadhammaṃ virāgadhammaṃ nirodhadhammaṃ khamati.